saja seda. Asbes sede. Terus. Allah Akbar. Dia bisa bebek kemudi. Ndek kok kita mau mantan. Tunggu lah, tunggu balik. Taruh na. Sede lah punan. Angin guys, keras. Nyala besede atap. Tuh. Hah? Ndek asbes dito kala. Hah? Tuh. Angin. Neno kan seden nenek dan seden hana. Asbes no. Ne. Alah keras angin. Hah? Ndek kadu sinyal Telkom. La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah. Ne atap anu ne sede atap. Atap anu ne. rusak So, udah selesai paut dia baru. parah. Oh iya seda no. No endah le papa pawon nonton kelep. Be. Ada sinya bol gym. Deket tahun dekat kita sinya ada XL lagu. Ndek na ada gangguan as. Awas dia ndek bawa kayu. Bara jadi bunga ampawan lempe noe. Mbaya. Oh my god. Soek. Apa gempa? Ini mau kejelua. Tunggu. Rahim. Masih mati dilah nih. Masih. Oh, anu nampak cuaca na yang mati. Aduh kembang kok sedo. Habis semua. Ndek manusia ada pulsa. Rusak guys, habis. Ya kena nenek. Bau nenek ketalat. Nelin kayak lepan. Awas sudah nak terlalu lebar. Apa udah gue penuh? Oh tidak, habis bolong semua. Angin barat. Pempelek
cabai bekerau burung tuh. Rusak. Dilah mate. Ada sembake rekam balik. Hilang baru mbak mentelan. Oh, astaga. Angin. Awas weh, Intan, nenek lanu. Angin barat nih. Ayo. Anu udah melas-melasan tan hujanan angin ini wah itu. Info guys buat kalian yang mau ke jalur Sugian Belanting, kayaknya jangan dulu soalnya kondisinya lagi memburuk. Hujan angin guys. Aduh, waduh hujan. Ilah ilah. Ada